زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا. Silaq bareng-bareng. أستغفر الله رب أستغفر الله من الخطايا. رب زدني علما نافعا ووفقني عملا مقبولا. Sugul nasuh nangis Bapak. Ya, ibu Bapak mate nangis. Sejelo-jelo, seminggu-minggu nangis, dong bodoq nasuh nyesel laloq entan sawang gawe, mun besumpah kane ulangi malik, mun ndeq gawe malik. Entun ayat. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Semoga banyak kamu saq beriman maring Allah. Taubat. Minta ampun kepada Allah. Taubatan nasuha, dengan sebenar-benarnya taubat, maraq taubat nasuh. Tempuh Abu Bakar, Rasulullah. Eh, Abu Bakar, Umar, boyaq ngasuh. Muharap maring Allah, ie teterima taubat ngasuh. Tekeliling ngasuh siq Abu Bakar, Umar, ndeq naraq tedait. Bilang bobok ndeq teboyaq, bilang dese ndeq naraq, jari seminggu-minggu tekeliling ndeq naraq. Putus harapan Abu Bakar, tulak teiring siq Sayyidina Umar. Dalam perjalanan pulang menuju rumahnya Rasulullah, mun pireng, mun dengah suare siq Abu Bakar dengan ngereng di dalam longkang. Itu suare dengan nangis, base Abu Bakar. Tetedok-tedok, mun tolek dalem longkang, menyusul, menyusul sambil nangis. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Eh, ngasuh, base Abu Bakar. Temanikang siq Rasulullah, demen tesebut Rasulullah, mun bekuih pekare maring ngasuh. Ndeq bani, ndeq semal ie bedait kance Rasulullah, sengaq wah tao tosir siq Rasulullah. Eh, ngasuh, wantun ayat, ie teampunang dose side-side Allah Taala. Manik Rasulullah, ampun temanikang boyaq, ie pun tecungkar langsung ngasuh. Tangkat siq Abu Bakar, Sayyidina Umar, tebengkeq ojok Rasulullah. Ya nasuha, at-taubatu wajibatun min kulli dzambin. Fa in kanat ma'siyatu bainallah la tata'allaqu bi haqqi adamiyyin, falahu salasatu syurutin, an yuqli'a 'anil ma'siyah, an yandama 'ala fi'liha, an ya'udu ilaihi abadan. Eh, ngasuh, ie teampunang dose siq Allah Taala, lamun memenuhi telu syarat. Pertame, endah gawe. Kedue, adeq merase nyesel, tawah bungkar-bungkar bubur batu. Saq ketelu, ie besumpah, pire miliar sengaq tebeli sesengke kain kurma napi kain kapan, ndeq ie lalo begawe malik baruq teterima. Ya Rasulullah, sendeq mampu capat saq telu niki, wah tearaq dalem awak tiang, ya Rasulullah. Nah, ie ampun, pelungguh tiang wajib hukum anak saq ngaran tobat. Sengaq pelungguh tiang saq jari umat Nabi Muhammad, Bapak Ibu. Berembe-rembe kebeleq dose salaq neneq-neneq sekalipun kariman maraq ruen tumpukan gesik ie teampunang. Kal bahri maraq ruen kobok segare ruen dose ie teampunang, illa kecuali araq due tonaq toq tetempet awak tobat umat kaku siq Allah Taala manik Rasul. Lamun taq lain salah satu leq antare saq due, Bapak Ibu, ie mungkin adeq timuq bak tao daye ndeqne teterima tobat. Bareng derembe tama bukui bekaroh tunas sampun leq Allah Taala. Mun leq lain saq due taoq niki ndeqne teterima, wah tetempet, tetutup lawang tobat. Mbe saq due? Pertama, alamatul Sa'ah, tande-tande jaq dateng jelo kiamat, manik Rasul saq beriq saq aru gati. Jelo engkah atau petiwuq iriq timuq. Ba, angin tiwuq leman jelo. Mbe to naq kecelem? Timuq. Nah, ie tande jaq kiamat lamun jelo tiwuq iriq ba. Untuk tempat taubat, Bapak, sudah ditutup pintu taubat. Laguq ndeq tedait, niki ya, Bapak? Ibu, ndeq tedait, kembeq masih ngoneq? Masih ngoneq. Saq kedue jaq wajib tedait. Wajib tedait. Mbe saq due, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi hatta ma lam yugargir," manik Rasul. Allah Ta'ala akan mengampuni semua dosa hamba umat saya asal nyawe ndeqman dateng bacot. Lamun wah dateng bacot nyawe niku, berembe-rembe unin te mekui mekaruh tunas sampun ndeq terimaq tobat. Lamun wah dateng bacot. Ie tetep beruni lemaq Bapaq, jagem sekarang. Ie tetep beruni, "Oh, tanaq saq selae ari no lemaq laguq mate. Serahang ojok masjid," ndeq sah. Ndeq sah. Lamun dengan nike sekarang beruni Bapaq bewasiat, ndeq sah. Ibu, ie kemaq beruni araq kepeng 25 jute, aku lepetan bedang saq nomor 3, eleq rok lemari saq nomor 4, aku dulu. Lemaq laguq mate serahang ojok Tuan Guru lalu sedekahang, ndeq teterimaq. Ndeq sah oneq saq beruni niki, Bapaq. Dowe bande, arte bende, kepeng, benang, sampi, jaran, helar, emas, intan, berlian, kah ditete. Lamun wah nyawe dateng bacot. Sai leq ahli waris niki. Nah, ie ampun temanikang siq Rasulullah. Sendeqman dateng bacot nyawe Bapaq, Ibu, silaq pacu-pacu geneq-geneq boyaqang diriq. Dendeq harepang dengan lain maraq atur tiang uiq iniq bulan puase. Dendeq harepang dengan lain. Oh, senine, ye sedekah harap lemaq lamun mate, belum tentu. Dowe bande saq mate mangkin Bapaq, pelit titik, medit, bakhil jari. Dengan nine lemaq. Ibu? Ibu? Semame, ye sedekah lemaq base. Mangkin dendeq sedekah pun kepeng benang. Belum tentu. Ndeqman jiwaq wong tak kebirit berani. Oh, lemaq anak, dia sedekah, koyok kali anak. Ndeqman mate dong, tetep siap duit bandu sama tadi. Aku mah kebun amaq sanu lemaq. Aku mah tengke jinak samun kadu cilemaq. Ndeqman mate, wong tak kekurus setengah sekek. Oh, lemaq bain, kami sedekah, koyok kali merong anyong bain. Mangkin dia tempat selengke, kamu ubah bain. Eh, papuq lo ngaji, cara lemaq bain, kamu dia bukan lemaq bain. Pire papuq mate tu peraye, Bapak? Dengan nyekel baca Yasin, dengan nyekel baca tahlil, dengan nyekel ngaji Quran, bain sampun sunah kangen nyekel saling SMS kance beraye di julun mayit baru. Mo ie yang harap, lamun tadi diriq sedekah diriq mangkin, diriq mangkin. Mo secara kebetulan, Bapak Ibu, ndeq promosi. Secara kebetulan, tiang selaku pembina Majelis Taklim Silaturahim. Kelueq majelis taklim saq pimpin Ibu Bapak araq 90. Araq 90, eleq Lombok Timur sampai Lombok Barat. Eleq saq 90 majelis taklim saq pimpin niki taoq ku setan, to, leq Aiq Leneng aran. Mbe aran Aiq Leneng base Ibu? Pemancer aiq bukaq. Pika nama aiq bukaq? Bagian daye, nggih. Nah, to aiq bukaq niki araq pemancer. Belok kiri, nggih, pemancer niki, Bapak. Belok kiri. Kurang lebih 300 meter ujung kiri, leq daye Rurung araq pelang kene Majelis Taklim Silaturahim Kabupaten Lombok Tengah, Gule Liat Aiq Leneng muni. Ie turun ujung daye, Bapak. Turun ujung kurang lebih sekilo ujung daye, Ibu. Ie bedait ke lemaq kance jamaah, ribuan jamaah hadir. Eleq Lembang, eleq gerung, eleq narmada, eleq lingsang, meretai, sewete, sekoto, Lombok Timur, kita pusatang setiap jelo Kemis. Setiap jelo Kemis kelemaq jam 10 sampai jam 9. Tiang araq pengajian tu. Setiap jelo Kemis. Selapuq tuan guru bepesilaq dari Lombok Timur sampai Lombok Barat. Nah, ya tiang pesilaq pelungguh sami, Bapak Ibu. Mumpung saq masih nyelekit nyawe diriq awak. Mumpung saq masih cekican irup sehat, seger buger, araq kesempatan. Ya tiang pesilaq selapuq setiap jelo Kemis. Untuk hadir lemaq niki leq pengajian tiang saniki leq Aiq Leneng niki leq pusat pengajian. Bu, secara kebetulan Bapak Ibu, Kemis saq dateng niki yang hadir lemaq to leq Aiq Leneng Hafiz cilik. Saq mut buye-buye leq TV, leq RCTI, leq TV, kanak koceq saq umur 12 taun wah hapal Quran 13 juz. Lengkap dengan terjemahannya. Lengkap surat, juz, halaman, sudah hafal. Mu anak kepaq, koceq, kanak niki. Aran? Nah, lain apa? Nazar. Kebetulan Kemis sawi ie mengiring tablig akbar niki di lapangan Lingsang. Mulai maq jelo Kemis Bapak Ibu yang datang boleh ingenang. Umur 12 taun niku, mu ime nae nang kepaq ni tau begerak. Hafal 13 juz, 114 surat, 6666 ayat. Ye mun hafal Quran, Bapak. Lengkap langsung dengan terjemahannya. Nah, untuk membuktikan unin tiang niki, coba mangkin boyaq, dini pemberi boyaq dalam Quran. Ayat pire? Coba tulis sesi pelinggih mangkin. Oke, ande. Nggih, ayat saq yaq bace mangkin, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Boyaq dalam Quran. Mu surat ape tao? Ayat kepire? Juz kepire? Halaman pire? Mu ape arti? Tulis mangkin. Mulai maq bace niki di ayat 6, mu suruq kedua. Ayat pire tao niki, surat ape aran? Juz kepire? Lembaran kepire? Langsung jawab. Niki leq Lombok Barat, ngomong. Nah, iye leq kanan niki. Jadi, tiang mohon Bapak Ibu, saq napi araq kesempatan waktu lemaq Kemis saq dateng niki, mu endah kiai leq Madura ye dateng endah. Ye mebeng pengajian halal bihalal leq majelis taklim saq tiang bina, niki leq majelis taklim silaturahim aran. Saq kedue, Bapak Ibu, di samping pengajian umum tiang adakan, juga tiang mengajak Bapak Ibu untuk melaksanakan ibadah umroh. Insya Allah, tanggal 25 Syawal niki, ya tiang jauh jemaah berangkat untuk melaksanakan ibadah umroh. Oke? Nah, lamun ndeq perubahan, lamun araq perubahan, ya tiang jauh malik lemaq inggas bulan haji. Bulan Muharram. Sengaq lamun mangkin miaq bedaftar haji, Bapak, kari 40 taun miaq mendaftar. Mun salah kena umur, Bapak, ie PG jamaah lewat umroh dulu. Sai-sai saq kayun umroh bersama dewek tiang, insya Allah lemaq inggas bulan haji. Oke, setiap bulan tiang membawa jamaah, jamaah niki program milik majelis taklim. Saq ketelu, Bapak Ibu, inggas saq umroh lemaq Syawal tanggal 25 niki, tulak-tulak leq awal bulan Zulqa'dah. Ye bengkeq jamaah, pelungguh sami lamun kayun milu, ye bengkeq selapuq Bapak Ibu, ye lalo ziarah makam Wali Songo. Ziarah makam Wali Songo. Sampun sebut-sebut, sampun boye leq TV, saq tesebut-sebut dalam sejarah. Wali Songo arti wali saq siwaq. Mbe? Lime wali leq Jawa Timur, telu wali leq Jawa Tengah, sekeq wali leq Jawa Barat. Laguq ndeq siwaq wali leq KBG, Bapak, 21 wali leq KBG. Sunan Ampel, Sunan Maulana Malik Ibrahim, Sunan Kudus, Sunan Derajat, Sunan Bonang, Sunan Muria, Sunan Maulana Malik Ibrahim, Sunan napi niki Kalijogo, Sunan napi niki Gunung Jati, siwaq wali, muq malik dengan 21 wali-wali yang lain. Ye leq KBG ziarah, Bapak Ibu. Selapuq, sai-sai milu-milu ye KBG. Ndeq no liputan tiang masjid taoq niki. Nah, sai-sai milu-milu yang pikir, laguq araq enem jelo dalam Pak Ibu. Enem jelo, leq Jawa Timur sampai Jawa Barat. Pertame, dia bagi seragam. Kembeq seragam, sengaq maraq Mekah Madinah, 24 jam, pirang-pirang dia dateng, ie rame doang. Jam 2 malam dateng Bapak, apalagi di Sunan Ampel, larang Surabaya. Padat dengan ziarah makam wali. Sedunia dateng nike, Bapak. Nah, ie pokok seragam jamaah. Dua, keliru kance jamaah lain, bau siq tanduk. Kedue, tetanggung bedarah telu kali, kelemaq gali-gali kedian. Ketelu, lamun kemaleman, teboyang teperpanjang malik penginapan. Enem jelo. Terakhir bonus satu malik. Kebeke ujung niki, leq Bangkalan, Syekh Kholil Bangkalan, niki Madura lewat Suramadu. Sai-sai saq milu-milu, ie beke Bapak Ibu ziarah makam wali. Wali Songo. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Jawa tahu. Enem jelo, kebeke jari. Sai-sai saq kayun milu, ie beke. Pire ongkos selase? Ongkosan diriq soal niki. Ie beke selapuq laguq ongkosan diriq. Pire ongkos? Ndeq kadu travel. Lamun ndeq kadu travel, Bapak, sampe 4 jute. Laguq tiang sendiri dedauq kance wah tuan guru, tuan guru saq lain. Ande kance enem bis, enem tuan guru. Masing-masing bis niki tetengah isi sekeq tuan guru, ie beng pengajian sebilun langan. Oke? Nah, pire ongkos? Ndeq 4 jute, ndeq 3 jute, araq 1,5 jute. Jari, alhamdulillah, wah lueq wadah jamaah saq daftar. Sai-sai kayun milu silaq daftar leq ustaz atau langsung mele tiang tulis pengajian leq 6 lime Kemis. Jadi, bau tebebek 150, imam saq berangkat, berangkat nonton terlunas. Akhir, dari awal bulan Zulqa'dah. Nah, niki kegiatan pengajian saq tiang pimpin leq Kiai Teneng. Mun secare kebetulan endah Bapak Ibu lemaq tanggal 9 bulan Zulhijjah. Ie kene ulang tahun pengajian Majelis Taklim saq tiang pimpin sekaligus peletakan batu pertama untuk Pondok Pesantren Tahfiz. Tiang yaq anggap niki dirian mangkin Pondok Pesantren Tahfiz taoq yaq hafal Quran bije jari pelungguh sami. Bagi Bapak Ibu, maraq atur tiang saq baruq, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun," manik Allah. Ndeqman teparan bakti saq ie, lamun ndeqman sedekah lueq bande saq paling berguna kami. Ape entun ayat niki laeq, Bapak? Berembe ape entun sejarah ayat niki turun leq zaman Rasulullah? Araq sopoq sahabat, araq Abdurrahman bin Auf, paling sugih leq Madinah, yuk. Kelueq kebun kurme lebih 1 hektar. Dari 1 hektar kebun kurme Abdurrahman bin Auf, araq sekeq saq paling mutu nah kangen. Saq rapet kance Masjid Nabawi, aran kebun Bairoha. Ie paling mutu nah kebun niki. Pertame, tanah paling subur. Kedue, lulun kurme paling mokoh-mokoh. Ketelu, jam buaq kurme paling jemet. Keempat, rase maten sengit. Muq kelime, leq dalem kebun Bairoha araq lingkung aiq maraq kemeneng minyak gas. Bilang selesai sembahyang, Rasulullah nyuruh nginem tuh leq lingkung Bairoha. Teteleq siq sahabat, akhir tetawari Abdurrahman bin Auf. "Aneh, Abdurrahman, jual kebun kurme Bairoha niki. Sengaq Rasulullah tetep nginem tu. Pire siq maq jual?" "Maeh bayah nadi 2 miliar." Lamun care mangkin, Bapak. 2 miliar, ndeq. 3 miliar, ndeq. 4, 5, 6, jangke 10 miliar siq telakuq ndeq mele jual. Pire-pire siq maq lakuq, ndeq mangkin 1 miliar, ndeq kejual. Sengaq enggaq paling mepunah kangen lueq bande kenyang. Entun ayat. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ndeqman teparan bakti saq ie, lamun ndeqman sedekahan lueq bande saq paling mepunah kangen. Disampaikan ayat ini oleh Rasulullah kepada sahabat-sahabat. Tedengah siq Bilal. Bilal laiq ojok Abdurrahman bin Auf, cerita tiang tentang ayat ini, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ndeqman teparan bakti taat alim sai padu sai, lamun ndeqman sedekah dulu bande saq paling muncul kangen. Napi basen Abdurrahman bin Auf, tetu nuntun ayat seni bian Bilal. Nggih, din sadu Abdurrahman bin Auf melumbar langsung beketuan jok Rasulullah. Ya Rasulullah, tetu nuwi bian nuntun ayat seni, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ndeqman teparan dengan senu bakti taat padu sai, lamun ndeqman sedekah dulu bande, tetu manik Rasul. Oh, lamun meniki ya Rasulullah, mangkin tiang sedekahan dulu bande sareng Bairoha. Kebun kurma Bairoha saq paling mahal, telampau 10 miliar, ndeqman kayun. Memangkin jaq lamun ie manik Allah, tiang sedekahan. Sejarah ini menentukan, Bapak Ibu, bahwa pelungguh tiang sebagai umat Nabi Muhammad dianjurkan maraq atur tiang saq baruq, dendeq harapan dengan lain. Lamun tadi milih sedekah diri masing-masing ini mangkin. Nah, untuk itu, ya tiang ketuk hati pelungguh sami yang paling dalam, Bapak Ibu. Sangaraq ie bepekayunan. Kebetulan, lemaq bulan Zulhijjah, tanggal 9 bulan Zulhijjah, tiang akan bangun pesantren tahfiz untuk penghafal-penghafal Quran. Bije jari saq hafal Quran lemaq ie kena mondok niki, deh, ai tenang. Mungkin araq saq bepekayunan. Iya, menyisihkan sebagian, en 1.000, en 2.000, silahkan Bapak Ibu. Oke? Nah, jadi yang ketuk kemangkin hati pelungguh sami yang paling dalam. Yang beketuan dulu ibu, ibu, ibu. Dan tamu jok mall yang pikir jok mall jauh kepeng 100.000, kecil atau lueq? Kecil, kecil lagi. Lamun tamu masjid, sorban yang lampaq mangkin, ya suruh bersedekah untuk pembangun tahfiz 100.000 lueq atau kecil? Lamun cukup muat 100.000 yang kedi masih. Lamun masjid mangkin dia bangun pesantren tahfiz 100.000 yang lueq. Subhanallah. Ndeq bisa naraq 100.000, 50.000. Sanggup, Ibu? Ndeq naraq 50.000, 20.000. Ndeq naraq 20.000, 10.000. Ndeq naraq 10.000, 5.000. Ndeq naraq 5.000, 2.000. Ndeq naraq 2.000, 500. Baruq ie mudah buka, sengaq araq baruq napi niki direktur PT napi niki, niki leq masjid. Nggih. Langsung sedekah pertame mun sedekahan leq masjid saq niki tebangun baruq niki, tanah sehektar mun sedekahan. Nggih. Demen selesai tanah sehektar, langsung malik nyumbang 100 juta kepeng. Nggih. Alhamdulillah. Nah, ie tot kanggo dasar sipat talu ati. Ie tot kanggo pasang sipat talu ati, eleq dengan sugih, saq nilai besedekah. Mun dengan tao besedekah jangke sehektar, Ibu. Tao besedekah jangke 100 juta, ite araq 2.000 kembeq ndeq mele besedekah, sedekah ngendi? Untuk itu, mangkin sorban, ya coba dadar lampaq mangkin. Sambil bace selawat badar, mun isiaq mane-mane, ndeq naraq 50, mane-mane 100.000. Ndeq naraq 100.000, mane-mane 2.000. Niki mangkin sambil tiang bace selawat badar, tolong sorban niki lampaq untuk pembangunan pondok pesantren tahfiz saq araq di Helena. Ndeq naraq mangkin basen Bapak Ibu, lemaq nike saq lumbar ngaji jelo Kemis silaq lumbar, adeq saq cingakin langsung. Adeq saq boye langsung lokasi taoq yaq tepiaq pondok pesantren tahfiz untuk penghafal-penghafal Quran. Mangkin sorban tiang lampaq, mana panitia yang tolong penampahan sorban niki. Sambil kita membaca selawat badar, silakan. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Mana nama Bapak? Oh, biar. Ala Yasin. Bapak Ibu yang saya muliakan dan hormati, untuk yang terakhir, nggih, dari baruq sampun tiang menyanyi, sengaq mangkin lueq sampun kedua, baik lewat chat maupun lewat SMS. Sengaq tiang mangkin teturun di sini, kadang-kadang pituq YouTuber di julu tiang. Ada Jasbah TV, ada Hubbul Wathon TV, ada si Abdul Guru Ngaji, si RNTV, Dakwah Lombok, dan lain sebagainya. Sehingga sampai luar negeri. Tiang tingkat terkenal, ditanya. Pertama, sampun ketuanan majelis taklim. Kedua, sampun ketuanan pondok pesantren. Saq ketelu, mun ketuanan kayuq sambung jauq niki, Bapak Ibu. Maraq atur tiang, Bapak Ibu, bimbingan tukang ngaji, di wah di bete, benar niki. Napi aran kayuq niki, Bapak Ibu? Niki aran kayuq kaokan. Kayuq, kayuq kaokan. Mbe asal base kayuq kaokan niki, Bapak Ibu? Asal laeq di zaman Nabi Nuh. Ie jari tunjang Nabi Muhammad, kayuq kaokan. Ie jari tunjang Nabi Musa, kayuq kaokan. Ie jari tunjang Nabi Su'aib, kayuq kaokan. Asal kayuq kaokan niki, Bapak Ibu, leq zaman Nabi Nuh laeq. Ie pun mbe laeq tiang ngaji, ndeq naraq ndeq botol bedereq, ie tekereman kayuq kaokan. Baruq ampun terang nampaq jok niki, waktu niki siq temui leq Lombok Timur, ie toaq siq kayuq kaokan unin, ini oleh kereman nanti. Ape asal kayuq kaokan niki? Laeq Nabi Nuh, Bapak, 950 taun sebaran agame Islam. Araq pire sadu leq neneq? Araq 82. Akhir Nabi Nuh bedoe, "Ya Allah, pentunan azab tebeng panjang sane sadu leq pelungguh kaji Allah." Napi manik Allah, "Eh Nuh, pendaq sebaran agame kamu Nuh, ndeq kamu pendaq, ya Allah, laguq enggaq-enggaq due jaq percaye leq pelungguh kaji." Lamun meno Nuh, piaq kapal. Ya Allah, ape siq piaq kapal? Selongah kayuq ndeq naraq, nalet juluq. Ie pun nalet Nabi Nuh, kayuq aran kayuq kaokan, leq gunung saq paling tinggi leq Turki aran Gunung Ararat. Ie tekelungkup isiq salju. Pire taun ampun toaq Mekah niki, Ibu, 100 taun. Ie pun umur Nabi Nuh 1050 taun. Taun, ie pun rebaq, pun piaq kapal. Pire taun ampun jari kapal? 50 taun. Umur Nabi Nuh 1100 taun. La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah. Kendeq sekali-kali wade ape saq tepiaq siq Allah Taala. Setiap napi saq tepiaq siq Neneq, ie bedoe manfaat untuk manusie, termasuk kayuq kokah. Laguq ndeq ite betekeq, Bapak. Lamun ndeq betekeq, kancen panjak sirik. Sirik, sirik sugul diriq Islam. Nggih. Laguq ape ye oneq syarat sebab. Pelungguh tiang kemanikan berbesar, Allah saq nentuang. Ande nasehat kayun Neneq. Ndeq nasehat pun masih kayun Allah. Mbe contoh base Bapak, jamaah tiang to leq Dayeh Kopang aran bebuah. 7 bulan butaq daraq. Demen batuk genti sugul ini. Demen batuk genti sugul. Syarat sebab tekereman kayuq kokah, ndeq jangke 3 minggu sehat. Jamaah tiang leq Dayeh Mantang, Rendang Baoq aran, niki TBC. Rengge. Kurus keruh awak. Nike tetangani siq dokter. Syarat sebab tekereman kayuq kokah, ndeq jangke 3 minggu, mokoh sehat jari mangkin. Jamaah tiang leq Sekotong, Bapak, 12 taun ambeien sugul bol. Lamun tunggai tunggi sakit. Syarat sebab tekereman kayuq kokah, ndeq jangke 4 minggu, kesek tame bol langsung. Ie siq bebesoq, ie siq ngenem. Jamaah tiang leq Lombok Timur, Keruan. Nike sedaq bale. Leq waras bale lueq tegeru. Syarat sebab kadu tekin kokah, ndeq tetangkuq, ndeq teleleq. Jamaah tiang leq Kuta. Nggih dateng jok bale kelemaq, "Tuan Guru, tiang ndeq bani teduk kemalem leq bale. Kembe, bilang malem tegerik bale siq tuselaq." Masih lueq tuselaq to, nike masih lueq. Syarat sebab pentepoloqan kayuq kokah to saq tindoq, jangke jam 7 kelemaq ndeq tao leq tuselaq niki. Oh, terleq mudi bale dengan seni. Ye kembe mangkin Tuan Guru, keremang kayuq kokah diriq siq pupuk siq penaq baruq. Jamaah tiang leq Batu Santet, timuq Batu Nyale. Inaq-inaq nike bau koma leq duduk ketujuh. Ndeq teleq ulah sangit, ndeq geteng diriq. Meno tegel ulu ulah sangit, ndeq tao tekapoq syarat sebab kadu tekin kokah. Jamaah tiang leq Jago, Ibu, nyekel jeleng minyak. Sesogol beleq, demen masak minyak, mun baoq beleq tangguq tumpah di payuan. Syarat sebab kadu tekin kokah, ndeq gelembong, ndeq panas. Jamaah tiang leq Separu, kanak koceq umur 4 bulan. Kemalem ndeq tebeng tiru tele minaq. Nangis jaq kemenah, teganggu saq side gitaq dengah. Syarat sebab tepetekin siq tekin kokah, dateng amaq di bale Tuan Guru, mangkin bije maraq bati telepas. Kepale dese Muncang ngebeng jam 9 malem. Sai bae ngebeng tengah malem. Kawan-kawan, ten kepale dese. Araq napi Pak Kades? Mangkin Tuan Guru tiang beng jari kepale dese, beng jari belian. Araq jamaah 11 bulan roh bak tiang. Pire dokter leq jauq, ndaraq penyakit leq dokter. Ie operasi, ndaraq penyakit, ndaraq bani operasi. Syarat sebab pekereman kayuq kokah, pekebeng ngenep, sugul lain baes benguk orang. Baes saq mulai mawin tenggorokan bebek nyentuh sida. Jamaah tiang leq Sekotong Timuq, ie syarat sebab dan selat dengan kuda. Kadus nelpon, "Tuan Guru, ie lalo operasi niki jamaah kanggo ambil dengan kuda, ndeq kanggo tetegal siq dengan kafir." Lamun enaq men beng lain anak kanggo, demen keremang men beng enaq burung lalo operasi. "Tuan Guru, pire juta ni?" "5 kali 1 miliar, ndeq kanggo tejual. Lamun milih kami selat, dak beng jamaah-jamaah kemudian." Mulie syarat sebab dengan selat. Tetelpon tiang, "Tuan Guru, tesuruq mangkin jok Sekotong yang tenggorokan sanggi, kacaq semonto jok Sekotong, Bapak, tadi simpung sanggi." Jabatan leq Kapolres Lombok Tengah. Eleq baruq ngaji sambil tutup pengajian, momot polisi tekan masjid. Kenapa, Pak? Ie kumat kengkeng ke Tuan Guru. Paling maq saq anu pecah ni gigi, Bapak. Kumat kengkeng ke Tuan Guru. Sehat tu. Bebek tato, bekermang 10 menit. Mau suruh ke rumah. Balak punya kumat kengkeng, kumat gigi. Jamaah jari tenganan lalo ojok Malaysia, tame ojok dalem gawah, ulah untuk beli gawah. Dalem mantai malik, dengan harus dengan lawang. Salah sebab yang taman di bokah, ie siram sekeq-sekeq dalem ade sumur tetangguh siq bos. Nelpon ojok Lombok inaq, lalo ojok gedeng Tuan Guru tu beraye, kirimang kai bokah, tekirimang ojok Malaysia, selapuq kanak Lombok saq begawean ojok Malaysia, tepedeke siq niki bokah, rate-ratene tetakut mangkin siq dengan Malaysia. Kepala didik aku sengaq ngerti didik ngelele. Ulah nyentuh mempos salah sebab kayuq bokah. Enggaq-enggaq to ndeq tao tejauq aran kayuq bokah niki, Bapak, lalo ngerakaq, lalo mancing. Lamun kadu ngerakaq, kadu mancing, ndeq baru maharam siman sapar timpul. Kepala desa Perai Meke, aran Haji Zainuddin. Bape, Tuan Guru, ie tentu base. Ie oleq kelemaq nike gale-gale, nike mancing leq kute, tegeduk-geduk leq dini. Demi lekaq ali-ali, lekaq teke, lepas tesbih, sebosang, mauq mancing-mancing. Bupati Lombok Tengah Haji Suhaili sendeqman jari pensiun jari bupati, 10 pun baik kuncian saq meniki rue. Ie mbe Pak Kapolres, Pak Kapolda, Pak Gubernur, Oma Irama senunggal temuin saq irit-irit ie siq pekalu-alu. Selapuq kepala dinas mangkin tu beraye, bedikin-dikin bokah. Oke? Bapak Ibu, lemaq lantang menaraq dengan nike bejual, diriq becapan satu. Diriq leq Lombok, Mekah taoq masih anu lueq batu Lombok begelun. Bilang-bilang kamar, lain boyaq batu Lombok. Lamun musim haji, musim umrah, pokah, pokah, pokah muni. Nah, apalagi leq Lombok. Lemaq lantang menaraq begelun bejual, diriq becapan satu betang naik utang. Mutes, ie asli atau ie palsu? Berembe tande tes asli atau palsu? Lamun tekerem Bapak, muangkat. Lamun ndeq basaq jaq, ie tande asli. Lamun kerem, mu basaq, niki jaq tegeluk. Oke? Nah, ie siq tetes lemaq lah. Mun mbe tao tande lain, base. Berembe rue, araq ajalu. Araq teke, araq kalung, araq tesbih, araq barang niki. Akhirne tak bedak bebaik, bareh leq panitia satu tiang, ie toq kiriman. Laguq dari sini masih. Kuwi araq macam jauh sida ustaz, nggih. Adi-adi, teke, macam-macam. Nah, mangkin sendeqman mauq, Bapak Ibu. Bareh, sai satu, ie toq kiriman. Laguq, dendeq duit lalu isi aiq. Niki kadang-kadang cincin bedoe, sekocor aiq. Lamun cincin niki kekuatan bawaq setenge, setenge gelas. Lamun cincin kekuatan segelas. Lamun tesbih kekuatan bau sebotol niki. Sebotol sabeni niki masih bau. Lamun maraq bentuk niki jaq bau leq kocor, leq galon. Ni adi-adi boleh segalon hari ini kita mampu. Nah, ye awinan niki, Bapak Ibu. Itu salah satu guna, guna lagi. Sangkaq niki tongkat, Bapak Ibu, setiap pengajian, ye lain, beng jamaah, syafaat jamaah, salah sebab lueq saq terjadi. Baru, nggih, sendeqman dateng temue saq Lombok Timur, dateng malik jadi endut tarang. Endut niki wenoq beriki. Tuh, toaq, di Peraye, ileq, penyusupan jauh ada kayu pokah. Alhamdulillah, sarat sebab kayu pokah dateng malik, mun sehat, inaq saq menoaq. Ileq Malaysia, video call, kene-kene ruangan ICU. Nike taji, tuh, leq Malaysia. Nunas tolong Tuan Guru kirim kayu pokah dateng keluarge, lu balik tiang, kirim manduk Malaysia. Dene seminggu malik ke video call. Inaq saq nike taji leq ruangan ICU, nike lalo beroas dalem pawon malik. Sarat sebab kayu pokah niki salah satu kelebihan aran kayu pokah. Bagi Bapak Ibu saq minat, sarat pekaliman kayu pokah, bareh ini paling satu tiang, itu titipan. Bagi mungkin sekedar niki informasi dari dewek tiang, saya nawar tantih pemangkin baruan paling pun paling jadi sepotong. Iya. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya hormati, untuk lebih barokahnya, yang menunggukan di dunia semakin, nggih, sedikit banyak foto, dawet mangkin, ya, bareng-bareng nunas berdoa kepada Deside Allah Taala dengan harapan, mudah-mudahan melalui peringatan halal bihalal, iman takwa kita semakin hari semakin meningkat, mahabbah cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada baginda Rasul, cinta kita kepada Al-Quran semakin hari semakin tebal. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وأهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. شعار لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم بارك لنا في هذا شهر شوال المعظم. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع أعمال صالحاتنا يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bagi Bapak Ibu, saya kayun teduang botol adi niki duah, nggih. Adi niki basah kerpet niki, mana tak duit sekedar niki, niki duah bareng. Nggih. Kurang lebih.